Hi, azarüti, nyangnyatsa. Ihsa chakangkang 2021 July hi ihsa VBS khyaba time e, ta hiba kangsa pandemic khunü ihsa VBS mükhichire, tangesü chinyang hiba class hi khunü ko khayaba devotional la VBS mükhichenge teachers ko nührü müyangrütinü nohlüm pabadi VBS lümchehnü hütsüta nohlüm pabadi khyonü Tsingrangba nengsenungba lile, nührü khüdederü linge hiba nohlüm ko hiba thapcheh hi thingnü VBS mükhichenge hinü nührü apüm amüwanung tsü nohlüm khyonü nührünü thingnungba nührü apüm te chehchore. Tsingrangba-nü ihsa apüm akang tsü dikehnü yoba jakhang, sekang ihsa müjangnü Tsingrangba te dangkhidangnangnü VBS khyüchehnung tsü bekhyah tsü hiro jangba ihsanü dangkhidangnangnung. Chinyang hila teachers tinü nührü khütang miss thsare, nührü khütang lümchehre, nührü nengdang dangkhidangnang khyüchore, ko khode July chonü hirorü nangla atsiba kang ko chakangsa ihrünü nührü khütang miss thsachonü hiri thapcheh khyünü nührü te nührü miss thsarünungnü he ko hiba yuse nührü yang chomüchire. Azarüti apüm kula yocho nyinü ko müküpnü nührü study thsayacho yuchinü künyangre. Tsingrangba-nü azarü apüm müwajüng, Tsingrangba-nü nührü azarü apüm chingtsap kutsapnü yobajüng, Tsingrangba rü lümcho thsang ihsa zanü shirütanung, ihsa apümnü dangkhidangnangnü yingnung. Iya künyang hi Jisu te, Tsingrangba-nü ih mülichiko, bi amüi ihnü mürangpüchi, limih pümlang yonung, Jisu amüi ih nunule, yeah, Jisu müpehjünung, mülinü müyuchinü amüi ih mükidachi, ih licho apüm langnü Jisu khyang jünung. Oh, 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 oh. Ih licho apüm jünung. Oh, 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 oh. Ih licho apüm jünung. Limih te ih lümcho müdhesohnung, nü amüi hi yuje lile, nü ihrü hita müire, limih pümlang yonung, Jisu amüi ih nunule, yeah, Jisu müpehjünung, mülinü müyuchinü amüi ih mükidachi, ih licho apüm langnü Jisu khyang jünung. Oh, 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 oh. Ih licho apüm jünung. Oh, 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 oh. Jisu amüi ih nunule, yeah, Jisu müpehjünung, mülinü müyuchinü amüi ih mükidachi, ih licho apüm langnü Jisu amüi ih nunule. Azarüti, chünyangla ihsanü Sunday school lesson ti mükhenung. Tunüo khangla this week ayung tsü ihsa VBS kyonü yanungba thsachobae, tanye sü limih warü kunü chakang sü mükhechire, last year sü mükheche, hütsünü khütang ihrü minü teachers rü minü, nührü khyang miss thsarübae, lungnirübae, hütsünü chünyangla ihsa class mükhekonü, teacher rünü nührü khyang miss thsachoba yo khüdu anye chodanyere. Azarüti, atsiba atsiba kangroh-i, ihsa yu pandemic mülire nüla, khi asi, kang dance asi asi thsanü ihsa künyang tanü shiki chüro, tsuba minü atsa atsa tsu künyang ta yanungba, tanye sü chakang ihsa mükhecherre ta aronung la, ihsa suro tsade, thali ihsa künyang ta share tanung. Aya, yuje, ya, ihnü tsidi, ihnü azarüti, ashibülung la jingnü, arüh nührü ta, khi thsa, dance thsaba, tsü ihnü tsidi ro, itsü nührü khütang lungminü, miss thsare ko. Mari lala chünye hi, Sunday, last day, VBS, ihsa outing konü. Akhuti roh-i du outing konü, khüde nü wüba ihsa, hütsüla refreshment tsunü, shachanü linungba thsachobae, tanye süla, mülichehba nirnü, khütang nührü khyang miss thsabanü, nührü te choda du chodanyerübae chünyangla. Aya, that's a bad. Azarü khürü la chingnü yapa mini tsuba linungba, yocho münyichobae. Müi ko tu külüpnü yapanü. Lungmirale. We miss you, azarü. Khütang miss thsare nü ihrünü lungmire anü müriba bekhyah la. Ihsa, künyang tanü de VBS müngu thsachoba. Tanye tu müsa, ihsa kang tu, tsa yin te king diba nü. Tsingrangba khyang du tsa, chomang chanungbae. Tse. Mütozah hi kunü du video tsü du ting külüpnü ihsa achingita külüpnung tse ko nührü yochonginü aronung nyümong tsü every Sunday yochonginü müsi tsü tingya leba du lungtire ko mütozah müsi tsü tingya nü ko nührü khyang thali ihsa chomishire ko chingin lala hiba bekhyah ihrünü ihsa Reverend Chidong Pastor abi khyang ihsa shout out tsünyere, anengse jünyere, nührü adida shi video hi akomo tingba tsü abi mükapcho kunü abinü bekhyah tücho kunü abinü ihrü video ti, ihrü apüm abinü edit thsanü,